Kepada Kiai Haji Bahauddin Nur Salim atau Gus Baha kami haturkan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Tengarsa para habaib, para kiai, bil khusus Habib Ahmad bin Idris Al-Habsyi, Romo Kiai Haji Mastuki bin Abdul Ghani, Romo Kiai Haji Miftahul Akhyar sedanten keluarga ingkang kula hormati. Niki kula dibajak kalian Habib Ahmad. Dibajak diutus ngaji. Niki ngaji sing gampang-gampang ngono nggih. Pokoke delok Habib Ahmad swarga terus. Pokoke tekone maulid nggih. Swarga, maca tauhid nggih. Swarga. Biar gak kalah sama kampanye yang lain. Setiap mati masuk surga. Sekene iku wis kiai matine cek ingkana muhsinan. Jadi kadang-kadang murid itu ya rada kacau, gurune kok ingkana muhsinan. Kalau guru saya ini baik. Jadi kalau meyakini gurune baik itu keberatan cek ingkana muhsinan. Masih ada kata wa ingkana napa? Musian. Mungkin-mungkin ini buatan murid sing buatan sopan tapi sing tawadhu. Kalau badhe cerita niki Ki Miftah niku sinten? Niki kan acara haul nggih. Haul iku wis makna bebasipun nggih, mendoakan yang sudah meninggal. Kula sengaja memastikan tradisi haul. Kula masih ingat betul ketika Mbah Mun mucal di antara yang diterangkan kena opo sakban darani ruwah. Ruwah itu dari bahasa Arab arwah, terus dijawakan jadi napa? Ruwah. Karena diantara tradisi Indonesia itu mengikuti Yaman, di Yaman itu ada kholnya Nabi Wasinten Hud, dan itu pada waktu napa? Sya'ban, sehingga kiai-kiai Jawa kalau kirim doa itu dibarengkan pas napa? Sya'ban atau napa? Ruwah. Kalau masih inget teng kampung kula nurian kiai ku kesel ngeruwah, mergo kadang sedina undangan ping 2 ping 3. Ya nak 20.000 mun lumayan, nas 20.000. Sana kiai RT 20.000 ngoten. Ya kadang 10.000, nak wong lomo ya 50.000. Sampai kiai ku niteni iki lomo iki medhit. Jadi senine dadi kiai ini kadang-kadang nggih biji wong. Nak kula niku mun kiai tenan, jadi cara berpikir itu positif. Kula nu seneng ketemu wong medhit di wong lomo. Wong lomo niku ora didolim, mau nyalami templek 100.000 njaluk swarga. Ora didolim. Nak wong medhit ampun mboten enten hak napa? Ada. Terus kula dadi kiai ini wis tak ilmoni, nak ketemu wong medhit itu ngringakno napa? Hisab. Nah nak ketemu wong lomo nyalami templek 100 juta sampean bingung. Mbok nggo wayah wong ora ikhlas. Mbok nggo bangun pondok kadang ra di santri. Ditabung ning bank kok digugat ning akhirat. Bingung, soalnya ketemu wong lomo iku bingung. Nah alhamdulillah kata umat sing napa medhit. Niku syukuri mawon, bersyukuri. Terus memang jadi kiai itu udah latihan mengelola hati. Kalau niku pengagum kitab hikam. Kitab hikam itu kitab yang melihat sesuatu itu ya baik-baik saja. Masyhur ketika hikam, mata atoka asyadaka birroh wa mata mana'aka asyadaka napa qahrah. Ketika Allah memberi yang kamu minta, berarti Allah ingin memperkenalkan dirinya sebagai zat yang baik, al-barru, yang sangat apa? Baik. Ketika Allah kamu berdoa tidak mustajab, kamu harus bangga dengan Allah. Berarti zat yang qahar, yang keren, yang nggak mudah dirayu-rayu, diintervensi. Loh, kalau misalnya itu pangeran tiap dongot sebadanin, kalau ya isin ya. Oh ya, pangeran kena diatur. Loh, ini musibah lah. Misalnya saya elek-elek, ya bojo ayu keturutan. Ini bagi keluarganya kan musibah. Wong lanang elek melarat, ndonga yo ayu anak wong sugih keturutan. Musibah gak bagi kelompok yang lainnya? Musibah. Tapi baru kayak gak mandi. Niki hak-hak orang cantik niku terlaksana. Maksudnya orang tok wong elek sing melarat niku mereka baru kayak mboten apa? Mboten mandi. Terus sikam itu kalau riyen ana ngaras-arasen yo mangkel, tapi tak angen-angen nggih sae. Andaikan semua pakar nuklir itu semangat gaya rumus, itu dunia sudah rusak karena akan terumuskan hal-hal yang super dahsyat. Baru kayak ngantor mau koran, jagungan, merumpi, akhirnya gak banyak penemuan. Akhirnya dunia ini tidak banyak
kerusuhan dan kerusakan. Lho faktor genetik pakar gen itu nak ngotak-ngatik sampeyan iso di cloning. Baru kayak males akhirnya ada banyak rumus tentang nopo cloning. Terus ketika Allah menghendaki sesuatu yakinlah subhanaka ma khalaqna wa rabbana ma khalaqta hadza napa batilan subhanak. Terus sesuatu yang dikehendaki Allah itu pasti baik-baik saja. Ini kalau mendesak menjelaskan ini karena sekarang orang itu mulai dikti Allah ribet, jadi pangeran mulai diwarai, mulai diulang kul atu alimuna wa napa bidinikum. Jadi kegagalan itu buatan dianggap hikmah tapi dianggap masalah. Riyen niku buatan para nabi niku donga, Nabi Musa niku donga, niku kalimu wah niku disebadani ngenteni 40 tahun. Jadi nak Joko donga untuk bojo selawe ya kok payune pira-pira. Ditambahi 40 mawon 65 nggih. Niku Nabi Musa donga. Donga niku sangka donga disebadani niku ngenteni pinten 40 tahun. Jadi ngalahno Firaun ngenteni 40 tahun. Tarung kalah niku biasa riyen Nabi. Yakunul harbu bainana wa bainahu sijal. Kita kalau perang itu ya kadang menang kadang kalah. Wa tilkal ayyam nudawiluha nawa. Dan itu dulu gak masalah. Ya sekarang ketika kita NU kuat harus menang. Kalau jeeling dipeseni Mbah Mun tilkat darul akhiratu nas'aluha lilladzina la yuriduna 'ulwan fil ardi wala nawa fasada. Terus agama ini tidak untuk menang-menangan. Terus kula badhe cerita yang paling pokok niki jaga hati. Maksudnya jaga hati itu dawuh Rasulullah, kalau kamu ingin ikut sunnah saya kata Nabi itu gampang. Kamu antus bihawatum siya walaysa fi qalbi ghisyun ala ahadin fa'al wa dzalika min sunnati. Jadi anut Nabi itu gampil. Mboten kedah serius-serius banget terus salat tahajud 13 rakaat itu malah bingung malaikate. Wong tahajud kok 13. Iku jenenge witir. Mulane malaikat ya debat, nek ana wong tangi turu salat 13 rakaat, cara sampean dadi malaikat barani tahajud ta witir. Niku Imam Syafi'i ngate ngendikan ya huwa tahajud, salat ba'da naumi jenenge tahajud. Ana ulama darani ya iku witir piye jumlahe 13. Lah niku nek dibawa teng LBM NU ya ribet iki. Sampeyan tangi turu terus salat 3 rakaat itu jenenge tahajud napa witir? Cara partai mriki no. Witir apa tahajud? Berarti sampean yo nakalan kepentok ganjaran. Maksudnya dua-duanya itu kepentok ganjaran tahajud mbek witir apa memilih salah satu? Melihat itu sholat ba'dan naum disebut. Nah, melihat jumlahnya ganjil disebut witir. Mulane mubalek teng Indonesia atau muadzin atau Bilal niku pangerane diterang. Teng Indonesia ribet, pangeran diterang. Padahal pangeran ya alamu sirra napa? Wah. Itu kalau kita terawih itu mesti Bilalnya. Kalau sini namanya apa? Yang muadzin, yang ngomong terus itu Bilal. Itu kalau setelah terawih kan witir 3 rakaat. Tapi dimulai 2 rakaat. Karena 2 ini ganep. Itu kan nggak bisa dikatakan apa? Witir. Makanya pengumumannya itu shollu sunnatan minal witri. Rakaataini. Ya rada aneh secara terkait. Ya Allah, ini sholat bagian dari witir, tapi pemanasannya 2 rakaat. Jadi orang Indonesia itu padahal misalnya kelirulah ya Allah pirsa lah, nah paket itu paket apa? Witir. Tapi ini kan kasihan mbek malaikat sing nulis darani witir kok 2 rakaat. Darani ra witir, orangnya punya niat nambahin 1. Segi setengah-tengah redaksinya shollu sunnatan minal witri. Kamu nggak boleh mengatakan shollu sunnatal witri, tidak boleh. Prakteknya hanya 2 rakaat. Ini sebelum Ramadan sampean tak warai ben wis kancane Habib Ahmad ora pinter wis sini-sini wong. Jadi redaksinya shollu sunnatam ya salatlah kalian paket minal witri. Jadi ini sunnatan sing minal witri paket sebagian dari witir. Yang sebagian itu sekarang bentuknya rakaaten. Jadi kemana malaikat itu kan nulis niki witir tapi pemanasannya 2 rakaat. Namanya dia ora diribet. Makanya terus perdebatan tentang fikih niku nak sholat witir carane piye? Apa langsung 9 rakaat apa 11 rakaat apa 13 rakaat? Niku ulama nak mun kadung ngotot ya muni pokoke 11 paling apik. Tapi ning Sahih Muslim 13 iku sing loro iku badiah Isya. Ono sing mau kalah kadung ngomong mau kalah. Sing enak sampean niku ora usah mikir. Gak mikir debatnya, pokoknya witir itu ganjarannya swarga, ini paling enak nih semuanya.
Wong nek ora bakat ulama niku ora penting debat iku witir tahajud. Pokoke walese witir iku mlebu warese seneng Habib iku mlebu swarga. Walese seneng kiai mlebu swarga. Terus ukuran seneng piye iku ora roh. Tapi kalau minta lah dilatih lah. Kalau nyuwun alumni pondok mriki jeng ben nak gadah umat iku kabeh iku barokah. Umat sing lomo niki barokah, sampean saged mentasarufkan uang itu untuk kepentingan agama. Sing medhit ya barokah. Kanggo sampeyan ben gak kakean napa hisab. Mergo wong ngekeki iku yo kaya tuku bek. Dadi nek ngekeki 1 juta yo mosok Habib Ahmad Gus Bak tak salami templek 1 juta aku pun rokok di Barno. Mesti niate ngono yakin. Mulane kula niku yo kula nate salami templek nganti 50 juta. Aduh kakean iku. Nak gak jodongakno tak tampa, tidak jodongakno mah kula. Engko mbok gugat ning akhirat ta ngono. Gak Gus ikhlas yo wis nek ikhlas gelem apa. Orang seperti ini sebelum bener rokok gugat gak kira-kira? Enggak jawab ya. Sampean ngekei duit aku 50 juta, terus bener rokok tak baru. Sampean gugat gak kira? Apa gunanya tak salami tablet 50 juta? Enggak. Ya kalau akhirnya membiarkan saya masuk neraka. Maksudnya sing sampean sampean kan sudah dadi kiai, tak warai ben ikhlas. Nah ana sing salam templek ya alhamdulillah. Mboten nggih alhamdulillah karena itu ngringakno napa hisab. Mun disyukuri men ngoten. So alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli hal. Kulo ki nate di kanca khusyuk. Nak ketemu ngayu ora wani. Nak ketemu itu elek wani. Terus dekne ngrasa wali. Nak ketemu elek kowe enak Gus gak dosa mergo gak sahabat. Aku ngene lho cangkemmu ketemu elek dosane ngenyek ngawur. Tak takoki. Dia nak ketemu ngayu dosane sahabat, nak wong elek dosane. Akhirnya dia cerita, mosok aku sampe wong tune metu sahabat, lu mana tuh dosane luwih gede ngenyek wong yo. Jadi ketemu wedok ribet. Nak ayu dosane sahabat, nak elek dosane ngenyek. Yus kita cari solusinya istighfar itu. Tapi intinya kita harus belajar fikih itu detail. Ya, napa belajar fikih itu napa detail. Terus masuk malam niki kalau betul kitab I'anatul Thalibin juz kalih njen kula sengaja bawa untuk memastikan bahwa acara-acara seperti ini mendoakan orang yang sudah meninggal niku sanate muttasil. Kula jek emut, kula berkali-kali mengingatkan. Kecil kula nu sering dijak ziarah teng Mbah kula Fatimah. Mbah kula Fatimah kula sering cerita Habib Ahmad, Mbah kula Fatimah binti Idrus bin Umar bin Arabi, terus misanane Ki Hamid Pasuruan. Bapak kula niku Ki Nur Salim bin Nur Samriyen niku mbah kula saking bapak niku seneng poso. Wal tirakat. Dan niku riyen niku alhamdulillah niku ngendikane niku anak putuku wis ora usah tirakat tak tirakati. Dadi kula nu asline ya kepengin tirakat ibu dilarang ya alhamdulillah. Ki kaya Habib Ahmad nak tirakat teman-teman cara kula nggih rugi. Rugine ngeten sampean tak critani, wong-wong saleh meneh sing putune Kanjeng Nabi dijamin walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Jadi misalnya Ki Abdul Ghani kok mlebu swarga kelas A. Iki sing putu-putu sing amatir kados Mustofa ngene iki. Niku misale swargane kelas C, niku diunggahno ning kelas A, senajan to ngamale pas-pasan. Mergo ngregani napa? Baik. Jadi kayak rugi aslinya tirakat itu, mereka tirakat kok paketnya melok baik. Terus jadi putuk mulane terus akeh putune wong alim dora alim ku perkarane yo niku dadi dianggap barokah baik. Cuma baik iki wate piro nek Kanjeng Nabi karuan nganti turunane ila yaumil qiyamah mbahmu ketoke turun 7 wis tuntas. Masalahnya kapasitasnya ini. Sehingga kalau akhirnya ketika ampun dewasa, kalau nanti khatam Quran pas bado ngapalaken niku. Nah, yo tahu poso kalau dikon poso ya poso, aku tahu poso 40 dina. Jadi kalau ya tahu tirakat. Gara-gara tua-tua dikandani bapak, wis ditirakati mbahmu, tapi putumu wis sing tirakat. Waduh ribet iki. Tapi pun kalau lampahi. Terus kalau nanti pas khatam nanti puasa 40 hari nyukuri khatam Quran. Niki kalau cerita mawon. Terus kalau masih imut ketika sering ziarah teng mbah, niku Gusti bapak ngendikan wong sing ora apik mbek wong tuane zaman urip
ketika wong tuane sekapundhut kok dadi apik sering mendoakan itu kutiba baron liwalidahi, dia masih ditulis sekarang berstatus baik meskipun dulu kurang baik. Apalagi kalau yang dulu sudah baik sekarang tambah apa? Baik. Dulu itu saya membaca teks itu, nanti kalau bacakan di ini yang fotokopi yang saya bawa di kitab I'anah. Tapi sausé kula ngaji teng Mbah Maimun, terus sering ketemu para habaib, para ulama, kula istifadah. Teori itu pasti benar. Saya ulang lagi, pasti benar. Karena orang yang zaman Nabi Muhammad SAW sugeng dan tidak iman, itu setelah Nabi wafat atau intaqala ila rafiqil a'la kok dia iman, imannya makbul atau mardud? Makbul. Artinya orang sespesial Nabi saja yang zaman sugeng ada orang tidak iman, setelah Nabi wafat orang ini iman, imannya akan diterima. Artinya mati itu tidak menghalangi kelangsungan amal ya. Misalnya dulu sampean mbek wong tuane kurang baik, setelah meninggal baik, ini masih bisa merubah status Anda yang dulu akun liwalidaika menyakiti orang tua, bisa Anda berubah jadi barun liwalidaika. Dan banyak diantara orang-orang yang menangi Nabi boten iman nggih kathah. Mergo datane urung lengkap. Cara dekne. Mbah Mun tuh sering cerita ke kita, Ka'bul Ahbar itu menangi Kanjeng Nabi. Ini dereng purun iman. Beda dengan Salman apa? Al-Farisi. Karena Taurat yang dia baca, Al-Hadis Susani Al-Nyasar bin Atha an Ka'bil Akhbar qala alamani abit Taurata ila sifrau wahidan kana yakhtimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata bi fatahtuhu fa idzan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman. Nah, data yang dia terima mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisa. Ketika melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika melihat muhayyahu, tampangnya Nabi, wajahnya Nabi, cara Jawa perawaane Nabi itu ini jelas Nabi. Maulidu di Makkah sudah benar, wa hijratu bil Madinah sudah benar. Tapi zaman Nabi Sam itu ya Syria, Lebanon itu belum dikuasai Islam. Sehingga menurut dia ini kurang satu, karena kurang wa sultanuhu bisa. Sehingga dia akhara Islamahu, dia menunda Islamnya. Tapi sausai Rasulullah intaqala ila rafiqil a'la atau wafat, dipimpin Abu Bakar, akhirnya dipimpin Umar, Fatah Syama. Umar ini Fatah Syam. Terus dia Islam. Karena sudah memenuhi kriteria pada akhirnya sultannya Nabi, basis Islam Nabi itu di Syam. Dan Islamnya diterima. Artinya kan ketika Nabi Sugeng kurang baik, tapi setelah Nabi wafat dia jadi mukmin, dan itu juga mukminnya sah. Nah kira-kira gitulah analogi sampean sama orang tuanya ketika hidup kurang baik, tapi ketika wafat baik. Ini insya Allah merubah status Anda yang dari akon liwalidaika menjadi baron liwalidaika. Nah, kalau sudah baron ya mungkin abarra wa ahsan. Kalau sudah baik ya tambah baik. Terus ini kalau waos kersane angsal baru kayak kitab I'anatul Thalibin. Ini karangannya Sayyid Abi Bakar Sato, Sohibul I'anah. Jadi kalau sanad saya Habib Ahmad semuanya sama, misalnya saya Mbah Maimun, Mbah Zubair, Kiai Fakih Mas Kumambang, Kiai Mahfud Termas, beliau menangis Sayyid Abi Bakar apa? Sato. Kalau di Sayyid Muhammad biasanya lewat abahnya Sayyid Alawi, Sayyid Abbas, itu sudah sama-sama ngaji sama Sayyid Zaini Tahlan, jadi seperguruan dengan Sayyid Abi Bakar apa? Sato. Setelah itu Sayyid Zaini Tahlan terus ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini kita nggih mengke dipadosi teng I'anatul Thalibin juz 2 tengene Kitabul Janaiz. Niki lho was mawon. Sampeyan rasa takok hadis dhaif ta ora? Ora pinter kok takok. Aneh-aneh. Wah, anggere takon maca malah bingung. Sesuai percaya saya Abi Bakar Sato, beliau itu orang alim alama, semesti milah itu yang karena orang-orang seperti saya Abi Bakar Sato orang yang paling takut mendustakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka adalah orang-orang yang sangat yakin mangkadzdzaba aliyya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Orang yang mendustakan Nabi jatain neraka. Kan nggak mungkin orang milih masuk neraka. Artinya kalau beliau bilang qala Rasulullah pasti tidak kizbu ala Rasulillah. Karena mereka mesti takut kizbu pada apa? Rasulullah. Paham ya? Artinya kalau memilihkan hadis pasti ya itu riwayat sing musbatah atau sing sabitah min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Kula waca nggih. Niki sing gampang-gampang. Dadi sing pun kadung nakal, bapak es kadung mati. Niku jadi kesempatan napa merubah status napa? Mboten status WA, status niku. Status menyakiti menjadi baik. Khair menjadi baron. Yes, ini kan potongan-potongan rapati baron nih, potongan-potongan. Gimana nangel ngapi wong tua angel. Kadang nggih beda model. Wong tuane di versi, kita punya apa? Versi. Wong tua kula waos. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya anna ar-rajula la yamutu walidahu wa huwa aqun lahumā fayat'ullaha lahumā min ba'dihima fayaktubahu wa minal barin. Fa afadat hadhil akhbaru anna man zara qabra abawayhi kana baron lahumā ghaira aqin wala mudayyin haqqahuma. Jadi sebagai awal hasil ini hadis favoritnya bapak kula. Bapak kula sering ngandani tonggo-tonggo. Tapi kula riyen zaman bapak Sugeng nakal Pak Yai dan bapak gak apa-apa ditebus saiki. Terus niki kesempatan, anak kuburane bapakmu hilang lha iku sing ribet. Saking suwene ra diziarahi patoke dienggo bakar jagung ribet. Wes ribet kadang-kadang teng desa niku patok-patok pun hilang. Riyen dienggo kayu jok enten LPG mawon patok utuh niku riyen terus sering hilang. Wis baru kayak LPG dapaten apa? Dapaten apa? Hilang. Terus niki wonten cerita wali. Mun sampean rungokno mawon. Pahami alhamdulillah, ora paham nggih alhamdulillah. Lho kula nggih seneng dhe murid goblok ya kula sering motivasi. Kula nu dhe kanca santri sarang. Niku mboten nate maca kitab Mu'in apa Alfiyah, macane Sulam Taufik. Tak takoki, Kang kowe ora tau maca kitab dhuwur-dhuwur. Mari nyanyi Mbah Mun Gus gak sopan. Dadi dekne goblok ku sengaja. Ora apik kiai ini pinter kok disaingi. Nah kiai ini pinter ya kene goblok wae. Dadi tawadhu lah. Mulane sampe nak goblok tak anggap bocah napa? Tawadhu. Ora kepengen saingan ambek apa? Kiai ini. Kok sampean elek ya tawadhu. Mergo Habib duwa mbek ridho enak. Pokoke anggere Islam kuwi swalana busra bisadin mustamirin laisa napa? Dan haitsu utina atoan Jama'al Fakhral Mu'abbad. Jadi kita ini diberi resep Rasulullah yang luar biasa. Kowe digedhengi wong yo ganjaran wong lebur dosa. Disenengi yo ganjaran di dongakno. Kurang apanya? Harmonis mbek bojo yo seneng jeneng harmonis. Nah lagi tukaran yuskitun nafaqah. Tukaran iki ora wajib nafaqah. Lah nek nek kepen medhit tukaran terus. Mereka nak nusus iku yuskitun nafaqah. Penak betul. Jadi kena rasa nafkah bojomu picu supaya nusus. Engko nek wis rewel purek gugur nafkah. Cuma aku ya ora entuk jatah. Pokoke kula niku pengine iku ya pokoke Islam iku enak ngono. Terus kula niku kepengin pokoke Islam iku ya pokoke sing nyaman. Pokoke wau kados dawuh Said Ali tadi asraqal kaunu bihaja bi wujudil Mustafa Ahmad wali ahlil kauni unsun wa sururun qad tajaddad. Pokoke anak Islam ku seneng. Lara ya seneng lebur dosa. Sing kok sehat ya seneng manfaat. Wis pokoke asik. Salat kok ngarep ya apik saf awal, kok guri anggape tawadhu. Lho riyen wonten wali niku dadi wali mergo salat kok guri. Sing wali saf awal gak trimo. Lho kok salat kok guri kok dadi wali kaya aku. Sing sof awal gak terima. Jadi saya guri keros bapak udah diwali kok guri. Jadi inilah astahyi menawa aku izin mbek pangeran. Wong sak aku kok wani madhep pangeran kok ngarep. Jadi gak pede nih semongso. Ora sampean kan krono males ora krono. Jadi wali ini mergo salate kok guri. Mergo izin ketemu pangeran kok. Cek sok parek wani kok ngarep. Tapi aja tiru ini mau cerita. Mau sampean fatwa, dari Gus Pak sholat gak gurih ku sunat. Wah, jadi fitnah tok sebenarnya. Tapi gak apa-apa misalnya sampean ngono tenan ya apa, panjen wis kaslan, tapi mau cerita. Jadi nyanyi wali taat itu ya gampang. Kalau nanti mau tentang karangan kitab Habaib, ada wali yang tahajud terus ibadah terus. Ya saingannya wali sing turu ditakoki. Gusti saya ini tidak terima, kenapa saingannya wali yang tidur? Jawabnya pangeran unik. Gue sholat terus, ube aku boleh pedi tenanan, sawangannya aku iku piye. Ini dawuh Allah. Nah, iku berhubung anggap aku apian terus ditinggal turu.
amina makri fanama, dia tuh nganggap saya ini tidak akan pernah apa-apa, maksudnya selalu baik-baik saja. Berhubung pengirannya sapi anturuan itu sih iso dadi wali nih. Naumusoem ibadah. Terus dadi wali ora kudu sing serius. Niku urusane wali-wali napa? Serius. Sampeyan ndak usah ngono. Biasa wae. Bengak-bengok sih ngaten iki biasa. Biasa. Misuh itu pertama dosa. Nek suwe wis dadi bahasa iku ya biasa. Kayak wong belah, wong Surabayanan ketemukannya jauh urip ta kon. Iku nak ning Jogja Solo kriminal, tapi ning Surabaya mboten wae. Ngajak bojone, lho rong bojo lho. Kowe ku nang Solo wah kriminal besar ta kon. Nak nang kene biasa. Pertama misuh haram, nek dadi adat yo ribet. Yo ribet. Mulane kiye-kiye nak maknane waelak waehak ku bingung. Dimaknani misuh kadang didhawuhna wong saleh. Dimaknani matur nuwun, waelak kok maknane matur nuwun. Banyak riwayat-riwayat orang soleh itu ngendikan mbek muridnya waelak waehak. Lah kiai maknani bingung, dimaknani misuh iki sing ngendikan wong soleh. Dimaknani matur nuwun, waelak kok maknane. Ya sudah, itu kalimat-kalimat yang dulu agak masalah, lama-lama itu jadi adat. Ya sekarang harus ngaji ngono kedubur ini mau cerita mawon. Ngene ngaji santai-santai ngono ini orang ngaji ra jelas. Wong kula yo diundang yo ditelepon dibajak ngoten mawon. Tapi barang apik niku ya apik wae. Cek bajakan cek asli anggar barang apik ya tetep apik, tetep baik. Lho niki seksine wonten iki. Ade kalau des yang jelas kalau nu seneng ya, kalau seneng akrab Habib Ahmad mergi mbak ini kalau diutang kata tapi bukan utang duit bukan. Setiap khol buyut saya yang mbahnya Mbah Hamid kan, Hamid bin Abdul bin Umar, mbah saya Fatimah binti Idris bin Umar. Jadi setiap khol beliau mbah buyut saya itu beliau mesti rabu. Ya akhirnya tak anggap diutang lah. Lah saya ikut itu sudah 4 kali. Jadi kalau pun nyaur 5 kali, mun susuk nih. Mun susuk. Jadi kata saya setelah ini mun aman, mun fahayu bi ahsana minha mun susuk. Jadi mun kalau ini kan radi perhitungan, mun kalau hitung, Dados kula suwun, kula wingi disuwun ngaos teng keluarga Pacul Guwang teng Hajen, kula mulang usul fikih. Kula niku pengagum usul fikih. Karena dulu Mbah Zubair, abaipun Mbah Mun pengagum usul fikih. Usul fikih itu satu ilmu yang menjadikan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku umat sing marhumah sing mubarakah. Mergi mungkin nak semua kita pakai usul fikih termasuk para malaikat. Niku sampai nak turu iku ora darani hada tarokat tahajjud wa hada tarokal witra wa hada taroka qiraatal Quran wa hada taroka qiyamal lail. Itu memang fakta, setiap orang tidur pasti meninggalkan qiyamul lail, meninggalkan tahajud, meninggalkan witir. Tapi yakinlah ketika Anda tidur juga hada tarokal ma'asiyah wa hada taroka dugem wa hada taroka delok dangdut wa hada tarokal ghibah wa hada taroka kada wa kada. Maka kita harus membaca Quran secara sempurna. Wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Manam itu spesial karena di situ ada tarkul ma'asi. Tapi kalau kita tidak ngaji usul fikih, ya bawaannya hasud mbek suudzon. Turah turu ki kebo ta santri. Lha iku nak sing turu alim, ngawur iki tarkul ma'asi. Jadi sampai harus bunyi penjelasan. Ngawur iki jenenge tarkul ma'asi. Dan aku goblok yang ngono lho, ilmu kok ana afate. Afatul ilmi dari kitab Ihya. Berhubung aku ora ilmu, yo ora afatul ilmi. Meskipun duwe afatul jahli. Tapi kan gak duwe afatul ilmi. Mana ana kiai maca bab ulama suk kiai nangis santrine tenang ae. Iku sing ulama iku aku ora ulama dadi santai. Wah ulama suk dikruwitik nek Ihya santrine santai. Wong aku ora ulama. Akhirnya kayak ini sadar, saya kok tenang aja. Sak susuke ulama cek mlebu swarga, nak jual angel. Jadi kula suwun pokoke jenengan sing syukur ya nanti umat medhit, alhamdulillah. Karena ngringakno napa? Hisab.
Kula nu bangun pondok iku rapati iso ngakhiri. Yo gara-gara kakan wong lomo. Artinya nak Gus ini arto nggih bangun pondok. Tak nggo pribadi ra mungkin. Yo nggo wayo yo masalah. Untung kalau di pekerjaan kathah. Kula gak ada royalti teng kampus ya karena saya punya buku. Ya itu saja rezeki saya yang mingkas biadi. Niku ra fleksibel kalau nganggo. Nah rezeki-rezeki ngoten kan ribet, auditnya berat. Mulane Mbah Mun nggih bangun pondok terus, dari Mbah Mun dawuhe nggih ngoten. Nek mung titip nggo bangun pondok, ape lahiran yo ora iso mung titipe nggo pondok. Nah kadang-kadang kiai kepingine wong salam sampai 50 juta iku nggo pribadi ben iso polah sithik. Tapi rata-rata wong lomo iku nakalan, nak 100.000 pribadi anggere wis 50 juta munggah iku nggo pondok. Padahal karepe kiai itu gak ngono. Tapi mulane para wong sing lomo mbok yo mikir lah, kiai juga banyak kebutuhan. Riyen zaman Nabi mboten ngerso sahabat matur Nabi isna ma badalak. Saniki mboten purun nek di atas 50 juta nggih. Malah kadang saking medite, ya butuh napa keramik, ditekakno keramik. Kiai ini rantok fee kok toko bangunan. Segrupo keramik. Jadi saya ribet-ribet. Niki Mbak Mas Duki paling pengalamannya nggih sami nggih. Sami Mbak nggih. Itu stradi ribet nih. Nah sampean nek kepengin seneng niru kula nggih wae. Wong medhit itu hikmah gede. Hikmah kanggo kita karena meringankan hisab. Dikai tiyang hisabe berat gitu. Kula mbayangno sing salam templek kula 10 juta. Suatu saat kok mlebu neraka kula barno mesti protes. Lha yo Gus tau tak salami templek 10 juta kok aku mlebu neraka pembar. Padahal kula ape nulung ya dikecemplung piyambak. Ribet kan. Ribet. Ribet. Maksudnya kula kepengen santi-santi terdidik lah, ora usah dadi kiai gremeng. Wong kene medhit kabeh. Wong kene gak peduli kiai, enggak peduli itu bagus karena ngeringankan apa? Hisab. Wae kula suwun. Jadi hidup itu nikmati. Mane wali-wali riyen nggih rileks, nggih santai karena memang kayak dawuh kitab hikam ilahi kaifala tahsunu ahwali wa bika qomat. Kula baos tengene sara-sara mangharokate mboten latu hasinu ahwali tapi ilahi kaifala tahsunu ahwali wa bika qomat. Gusti apapun yang terjadi pada saya itu semuanya baik. Piye-piye niku kabeh kersane jenengan. Lane jenengan misalnya jadi wong lanang dimarahi bojo terus itu bagus. Orang kayak sampean bisa amal apa ketika rukun? Ketika harmonis iso tandolakno ning mall. Ndak bisa. Nyenengno tuku Ferrari ndak bisa. Satu-satunya ganjarane sampean diujar-ujari sabar wis iku. Itu cara kamu jadi wali. Lewat jalur sabar diomeli bojo. Wis iku wae. Gawe taqarrub ila Allah. Dadi matane waso baru lil ladina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Nah sama anak rukun itu untuk menjadi ibadah harus sedekah, harus servis. Kamu bisa apa? Nah itu agama Islam. Agama Islam itu agama yang semuanya nggak dianggap problem. Coba kalau kamu hidup di Korea Utara, masyhur itu kalau orang sudah jadi problem negara ditembak dihabisin. Orang punya penyakit menular dihabisin. Kita barokahnya Islam yang sehat ngrumat sing loro di keyakinan tuh kafaratut dzunub. Yang rumat di keyakinan ngono iku ibadah. Jadi hadatin ja'a bisurur wa bil makhraj. Agama ini semuanya itu solusi. Semua enak. Wes enak gampang, semua enak, pokoknya nyaman. Mati nggih ngoten nggih. Nah, kula masuk Ki Enom Serawati mati. Mati itu menurut Nabi itu enak. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Nak urip sanggup bae potensi nambah kebaikan. Wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Apapun baiknya kita sekarang itu masih berpotensi nanti tidak baik. Kalau sampean ingin mesti gak bisa berbuat jahat lagi, caranya apa? Mati. Jadi mati itu akhir dari segala keburukan. Jadi kenapa mati? Alhamdulillah Gusti, menika pun bener saged polah Gusti pun mati. Jadi nanti kematian Anda adalah rohatuka min kulli syarrin wa min kulli maksiatin. Tapi hayatuka adalah ziyadatun fi kulli khair. Jadi Islam itu melihat sesuatu itu gampang. Jadi sudah kalau watawafani maka nanti wafat khairan di. Ya sudah kalau ya sudah pokoknya ini ahyini maka natil hayat khairan di watawafani maka natil wafat khairan. Tapi kita ini karena marahi pangeran itu semari ribet. Gusti, ampun mati riyen Gusti, kula dereng nate mapan, dereng nate sugih kok mati.
rugi kula Gusti. Lho kowe ning donya iku ora napa, ora melok donya kok melok. Ini cara bapak kula nak didik kula. Wong mikir donya goblok-gobloke wong. Ora melok duwe kok dipikir. Itu bapak nak nyontokno gini, dulu mobil mewah itu BMW, ada orang punya mobil mewah BMW. Iku pajeke piro, terus nak bane rusak gentine piro, spione piro. Kowe ora melok duwe tapi melok mikir. Itu goblok apa? Goblok kan. Lah donya ya padha, donya kowe pangeran, ora melok duwe kok mbok pikir. Wis ben. Mulane cara hikam ya sudah fafawidil umur ila mudabbiriha ya wis donya kok ana sing duwe rupa-rupane Allah taala. Nang sampean ora melok duwe kok mikir, tunggale sampean ditongko di Alphard. Wah, sak miliar 200, pajeke 12 juta. Nak spione rusak regane 4 juta. Ku piye carane? Ora melok duwe kok mikir. Niku goblok apa pinter? Goblok. Lah sampean mikir dunia wis kira-kira kok ora melok duwe kok mbok pikir. Nah, mulanya Islam mengajarkan tawakal, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa ufawidu amri. Kulon kadang ya terjebak didikane sampean, kadang kepengin mikir dunia. Kulon kan termasuk kerja teng kampus, kadang ngono rapat para pakar. Kulon rapat iso mikir macam kula kiai, maksudnya itu yo mergo. Jadi beda ya, nubuah dengan kecerdasan itu beda. Ini yang terakhir kalau cerita sambil ngenang Syekhina Ki Haji Maimun Zubair. Beliau dekat sekali dengan Habib Ahmad. Mbah Mun nanti cerita Salman Al Farisi ku yo hebat. Jenenge di ide Khandaq ku hebat. Kita tahu ketika perang Ahzab niku Nabi dikepung kufaru Quraisyin, musyriku Makkah, wa nasara Najran, wa yahudu Khaybar. Jadi ada hisbun min musyriki Makkah, wa hisbun min nasara Najran, wa hisbun min yahudi Quraidah wa banin Nadir. Mulane diarani perang nopo? Ahzab. Jadi di Quran tidak menang perang Khandaq tapi perang nopo? Ahzab. Secara teori Nabi mesti kalah karena dikepung. Karena mesti kalah itu Nabi rembukan. Sahabat tidak ada yang usul kecuali Salman Al Farisi. Terus beliau ngendikan di daerah kita, maksudnya Persia, kalau perang tidak imbang itu bikin Khandaq. Ukurannya kuda terbaik tidak bisa menculok. Bikinlah Khandaq. Sekarang masyhur itu ada Khandaq ya, di Madinah. Nabi ini mental mawon nggih, santai mawon nggih, setuju. Nabi itu legowo, ada ide cerdas cemerlang nggih. Setuju. Nikma ma ra'aita itu pendapat yang bagus sekali. Nabi santai setuju. Tapi Nabi makomnya itu sudah nubuah. Dan itu lama entah berapa kadarnya pun tetap punya al-ulama warasatul anbiya. Nabi santai. Nah ternyata betul Khandaq itu hanya bisa menahan musuh, tapi kata orang-orang kafir yang zaman itu dipimpin Nabi Sufyan, kuatnya Muhammad nganti sewiro dikepung sampai 26 hari. Lalu itu wah pokoknya nanti pasti kelaparan. Betul, orang Islam sudah mulai kelaparan, masyhur kan, sampai jadi mukjizatnya Nabi ketika dahar di Jabir bin Abdullah, satu kambing kecil cukup untuk makani pasukan perang Khandaq atau perang Ahzab. Yang paling saya kenang dari Dewi Mbah Mun itu begini, saya masih ingat dulu kalimatnya seperti ini, tidak saya tambahi, tidak saya kurangi. Tapi pangeran gak terima nak nabinya kalah cerdas sampai sahabat. Aku masih ingat kalimat itu, pangeran gak terima nak nabinya kalah cerdas sampai sahabat. Jadi Khandaq itu hanya bisa menahan musuh tapi tidak bisa mengalahkan musuh. Karena Nabi ini mufawwid ilallah, Nabi tawakal sama Allah, fa arsalna alaihim riha wa junudal lam tarawha. Akhirnya Allah yang turun tangan. Ono lailatin baridah, lailatin muslimah, ada rihan barid dan rihan asifan yang semuanya meluluh lantakan orang kafir. Sampai Abu Sufyan memutuskan pulang. Saya semua sejarah sepakat Abu Sufyan CS pulang itu karena Khandaq apa karena rihan. Artinya gini, tafwid itu makomnya di atas ikhtiar. Tapi Nabi legowo meskipun makom beliau nubuah tafwid yang ngergani pendapat sing sari. Jika Habib Ahmad itu maskeran yo gelem, boten nggih purun, nak maskeran yo ikhtiar, nak boten nggih tawakal. Pokoknya tidak. Terus pokoknya urip itu kayak gampang. Enak mau. Anak sama nih iso ngono iku eksistensi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku eksistensi sing napa wali ahlil kauni unsun wa sururun qad tajadda. Jadi semua ajaran Nabi itu membawa unsun-unsun itu kesenangan yang asik. Ki Jawa nak manani aring-aring itu asik. Wa sururun qad tajadda. Ya seneng. Kok sampean ngaji kula seneng, ketemu kiai kula ora seneng, ya sampean nganggur ya seneng. Wis pokoke asik kok.
asik. Sing ribet nak kiai ketemu rondo ayu kula usah ribet. Mergo rondone ndelok wajah kiai ibadah, kiai ne ndelok maksiat iku ribet. Mane ribet. Kula nu sering ditamu ayu-ayu yo ribet. Ribete wae kono ndelok kita iku ibadah. Kene ndelok iku. Kok disepuro pangeran. Tapi kalau cerita, soalnya kalau kepengen orang Islam itu seneng. Seperti mawon agama ini kompetitornya banyak. Wong nganti maksiat itu mergo golek seneng. Kalau kita mengawal taat dengan tidak seneng, saya khawatir daya tarik taat itu hilang. Ya wong nganti maksiat mergo golek seneng. Makanya kita harus usahakan taat itu seneng. Makanya Nabi kalau nyebut sholat itu roha. Arifna ya Bilal, arifna ya Bilal. Bilal ayo nang sholat aku benang seneng. Wa qurratu aini bis sholat. Jadi ibadah itu harus latih rileks, latih senang supaya ini jadi pesaing maksiat yang lebih baik. Kalau ibadah ini problem, nanti orang nyari kesenangannya pakai solusi maksiat. Makanya ibadah itu harus ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Istighfar ya seneng. Wis ra disepuro lah kok istighfar wis. Meskipun kentuk kabar ra disepuro, tapi kan seneng. Karena sudah abdiyah wal ubudiyah, sudah ngerasa kawulane Allah tenan minta ampun. Ojo kok bar istighfar di sepuro ta ora. Nak ora aku rak rugi. Memangnya pangeran kancamu dagang apa? Ada untung rugi. Ya udah usah begitu. Memang seharusnya hamba yang dosa itu istighfar. Soal ditampa mboten wilayah Allah taala dan kita husnudzan nak Allah Ghafurur Rahim. Niki ngaji kula sampean ngandel nggih monggo mboten nggih ya ngawur tenan maksudnya ku diwacana kitab sira ngandel. Tapi kalau suwun apa yang saya bawa ini tentang kitab I'anatul Thalibin, kalau baca, kalau bawa supaya jenengan yakin, hakul yakin yang ditradisikan Kiai Mas Duki, Kiai Miftahul Ahyar dan tokoh-tokoh NU, ziarah teng wong tua itu tidak main-main. Itu supaya mengkafaroi yang jangan-jangan ketika beliau hidup kita kurang baik. Yang bisa merubah status itu hanya apa? Kita ziarah ke beliau-beliau. Karena hadisnya tadi siapa yang zaman hidup akon liwalidayhi, ketika setelah beliau-beliau wafat kita ziarah itu nanti status itu diganti apa? Baron liwalidayhi. Nggih ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.